Kaham nok kwrwi, kaham ri chum kwrwi, kaham chamung nwngmung kwrwi phano borok tongwi mano. Phiya kaham twi kwrwi, kaham twi man nwngya, kwthang tongwi maya. Haini bagwino hwnjago, twini tei mungsa mung wngkha langma. Haino hai kwthang tongnani bagwi, kaham kwrwng tongnani bagwi, kaham nwngjak twi sanwi laharo ma ongkhor laijaokha bwrwi bodolrok. Khowai Hangkor Mungia kami DWS haba nok bai khopjak Maharanipur Chomoni amchaini lukurok gola twi laiwi, twi sanlaiwi laharo achuk laijak, khorang sokom laijak. Borokni kok sal kolok romwi twi maya, kwthang tongnani bagwi twi nango, twi rwdi, twi mayani bagwi yasi surkha DWS haba nok bwkhak. Chwngbo twi bai se pran wngna bwle, twi se maya hwnkhe tabuk simi ya, sema o hamsani simi twi phaiya, tabuk phaiya, twi malaiya, jono gola thaisa se wngya. Chwng bahai khe banchi nai ba, twi bai se banchi laina kok bwle. Twi thaisa hwnkhe je khoklai hwnkhe pailai se thango, thak se thango, twi maya. Taisa twi chwng sokgo, hwnkhe ba chwngbo mana nang. Chini kol tongo, ringya, iron ni bagwi, aboni bagwi se. Patimani thaio thangwi soikha DWS haba nokni adongrok. Borok sakha, pump operator no sajakno tongo kaham khlai twi rwdi hwnwi, phiya riya, aboni bagwi borokni DWS ni mungsa khlaina kwrwi. Oi rohodi ang forward khai video no roi rwnai, video change khai rwnai. Abo tabuk nirokni thani o. Kintu pump operator wngkha ponchayat niyok khaimani bagwi chwng bono kaham khe chalok di, kaham khlai samung khai di, aswkno chwng sai mano. Bono tei besi chwng bono mungsa khai maya, chini thani o khomota kwrwi. Bujikha? Hinkhe bono tabuk nirok chwng nangya, jotono aro soman se. Tabuk nirok chwng bono tei nangliya, chwng khailiya hinkhe nirok ponchayat body achogwi nirok siddhanto khai di. Hakhe nirok siddhanto nagwi nirok signature joto rogwi 100 jona de wng, 20 jona de wng rogwi ani office o rwdi, ang BDO office o forward khaina, tarpore BDO abono approve khaina, abo angbo approve khai maya. Obo kaisa system tongo, DWS ni under o scheme hinkhe chini. Scheme hinkhe abo DWS, kintu operator hinkhe abo ponchayat ni. Bujikha? Haini bagwi abo ponchayat chwng si bono control khaini nango. Chwng to chalok di, kaham khai di, aswkno chwng samano bono, tei chini thani khomota kwrwi. Karon abo ponchayat ni borok ni bagwi. Hinkhe obono kaham hamya khainai joto kisu swlainai swlai abo ponchayat ni thani se khomota tongo. Abo system khe obo hai. Haini bagwi norok jodi se bono satisfied wngya hinkhe norok change khai mano norok. Ek bosor dhore aswk twi maya sir. Abo ang daily oko just 2 din age chwng bazaro phaigwi ang warning rwi khwlai, eko bo chalok khe kaham mano. Bo chalok phuru khe chwng sorgopuri hai. Ei, abono. Chwng angbo sai mano abo. Abo to semao bo omo hai wngkha. Semao bo wngkha bwle. Aphuru bo chwng bono nirokni swkango. Sakle bolong tongkha nai thangmano aboni. Semani, semao bo haino chwng bono ekdom nirokni swkango chwng butwi butwi khaikha. Khe aphuruni pore kisa swk mankha na, abo haino haino hai. Khe tabuk nirok satisfied wngya khe change khai di. Abo nirokni bepar. Khainani nang khainani. Nirok khailai di khe, eko chairman tongo, chairman thani nirok ponchayat body achok lai di, achogwi siddhanto khai di. Chwng bono change khainai hwnwi nirok signature rogwi ani office o put up khai di. Khe ang BDO no rohornai, abo BDO level o borok change khai rwnai. Aswk. Change khaima bai simi bo wngya sir. Time to time bo twi rina nango. Na kwtal phaikha hinkhe to abono kwtal nirok je borok hamjakmani, je borok kaham khe chalokmani, a borokno ma sanai ta. Twi bo kisa kisa sio, abono borok hamya to obo haino. Kisa kisa bisingo borok le khongnai kwbangma supply. Bong problem ang kisa sakni mano sir. Je somoyo oro, oro to jotono kajkom no khaisa nai. Hugo thangna nango, kheto thangna nango. Hingkai ang phungai kheno twi nango. DWS ni bwkhaktwi sajak, pump operator twi riya wngthani bo borokni mungsa khlainai kwrwi. Tumung bono norna muchung khe amchaini lukurok khorang tisai mano hwnwi sakha. একদিকে করোনা বলে করোনা, একদিকে জলের সমস্যা, জল খায় না করোনা, জল ওই দেয় কেমনে বাঁচতাম? করোনা তো মরবো, জল না খায় মরা লাগবো। এখন না, এটা লয় তিন চারবার করছি। হ, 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 কইরা মাইনা যায়। এক জল যায় না। মাইনা যায় ঠিক হয়। হ, দিব। ও খুলে দিছে। ওই দেখেন, আপনারা তো করছে, তারা দেখো। জল পড়ে রয়েছে। ওখানে কত গুলো লজ্জার ব্যাপার। আমার নাতিনের মতোই যাতে বেঁচে আছে। ওই আমার গরিবের, আমার বাড়ি। ইয়া দেখেন, জল হয় না। ওখানে পাইপ টাইপ ভাঙ্গা, নিচে দিয়া, পাইপ দিয়া, ওই স্কুলে গিয়া দেখেন পরিবার কেমনে চলতেছে। হ্যাঁ? আচ্ছা, কল, যারা কল থাকে, একটা কল দিয়ে কি সারা দিনের চলন যাইবা? কল আর বানায় শেষ করতে পারে না, কল যায়, পাইপ যা যায়, ওই নিচের কলের কিনা জানি, এটা ও যাক, দুনিয়া লোক গিয়া কল, একটা কলের মধ্যে পরিবার চলতে পারবো? হ্যাঁ? একটা সেলু আছে, সেলু দিয়ে একটা কি পরিবারকে আমরা দুনিয়া পরিবার চালাতে পারবো? গেছে বছর দিয়েছে, মানে একদিন দুই তিন থাকছে, এখন আবার তারাই চালায়। আধা ঘন্টা জল তো ছাড়েই না, আধা ঘন্টা বেশি তো ছাড়েই না।